aphan choro parlo. Nelitum dak Howraghat block ahin pen. Block ahin pen. Good morning, guys. Welcome back to another vlog. Pini hem pen nangter eli lo yo. Non time ko-an ho? 9:31. 9:31 non ne Rengthama la ekdom Garo adung kedo-an lum si do. Mane dak asapso kam duche kam mansi vang. Amat kevang ne ong pen, ne ong bang hong ter lo ne bang non karar lo si dolang. Amat non ko ke akam chengche lang, kelang do ni apot. Amat non bang gari arlo si do. Ha, amat gari arlo dolo. Amat yo. Ne video chelang bom. Nangpaklang pa. Amat jo. Ne video chelang bom. So jongsi nangtum ta langle lang pulote langtha. Athe ke non malom yo. Ne arnivang upload ta views ave pinpin lasi. Langtha, share tha. Daily vlog mati. Arnivang dang langno. Ha. Gari arlo gorom ta nama hong chat juli. Ingpen pini ke ne choi langtha. Pini ke ne methang a-brand achoi si chingchoi le ateng li. Namak lang. So, langtha. Nangtum theklong ne, theklongle ne. Engleng sil busi do ida. Ingklar YouTube logo. Alam bang lason lo. Parni si ne choi chevan lo. Laso T-shirt hai. Choi chevan lo. Amat lason lo. Bike si, bike pensi vang mati di. Amat akung nang-ot dong lo, Vicky pensi nangpa-ot. Amat silencer dong kemai lo ne, mate a-tyre dong kero lo ne, hem kele ke hala ha. Ke-ot a-plastic ke, rak vang an. Laso ke-ot la thak plastic ta rak vang an, ako arlo isi ta ako plastic dothulang, hala ta rak vang an lo. Amat la ne choi along amek angse lo, koyak ak detlo dak. Amat hem le lo, chelam lo, amat koyak ak dak amek do, langno dak lo. Amat koson lo, ne si chevan lo yo, puya lo. Chingchoi no lo, vlog along ta puya lo. Amat nini bang pulo, o kali lo. Eson bak a-logo son pabon den nang, ne ta aning chingden si dopo, son ya lo he. Amat, o, idea ino ne puya lo. Amat ha cute bang ke ne ke ne ta vlog aphan si chingchoi apot. Logo pen ne men le tok nang te channel amen le puya lo. Non bang lasi patok det lo yo. So, langme ne langno ne nangthan tha, nini si roi la, alam bang e. Ingpen eson alam. YouTube along ta interesting pikpik ahut pen ke ha. Ili laso videos ke kabonai chepaduk chelo, mate kaselam, vlog kaselam chepaduk chelo, labang views ong chai bon pupa di. Ave hala bang ke. Ingke ajahak abang ke asapso simple vlog aphan chepaduk, vlog bang ta hala bang ko views ong thumunak titi. Lasi lo nangtum nangcherap an tha, arnivang ta nanglang tha, ne daily vlog si upload mati di lasi. Lasi ala jong nangtum nanglangdet ta titi pusi ajahak ke views do, ajahak ave, lason manda titi la hai. Lalo, non abang ke phukuri akung si do yo. Oksomar dopik bon. Lang angring dopik la. Jang thai bon bom lo yo. Amat non abang ke kedam ke Howraghat official work pen. Ong pen yo. Non abang ke Howraghat nangle-et, ong abang official kam chepatang-et. Non abang chesong mang nangjili li, chesong nam Howraghat si do mati. Lasi non abang chesong mana thanthe, ingke chesong atum koson latum kedo a-room atheng do masi dolo, non surprise pi na. Chalo. Abang dun evene lam puno. Hello, Dongkamukam police ri lok abang, aman nang sebatu abaga, ya, bui lo. Dak sa kok pu puya lo. Koson ilitum nanglero kanang ham thepi nang hai lo. Itum ma kaphere kaphere kemang the do lap lo. Oh, mo pen itum lo sir kim chetong de lang non si bang lo, tum bang ha side dam non si bang no. Te te chesun ta ne lo. Ene li. Kechengkeng so. Six pack pack lang lang pi ma. Pack lang nang lang ma. Chopo bini. Ilitum ta vanglo, song man chetonglo, ton man chetong kang thai le oh. Bang ong official kam ta chepajoi long par nelitum ta dak pen matha bom le bar po pu. Ma song ma nangkhang na re, dotha dotha pu. Alomso dopo, alomso te dak pen bar po. Ingpar ke hem lo hini ta. Nang ta dam eksil le. Oh, non bang ya ma ta bang tang tang pu ma song bang. Song laptop pen patu ye ko keme anke patu dap pen bang ke wifi chikan ne net pu ma ini kelang ke kan. Thekthe sita e son bak thek. Pa pami de kang pi thek mene pu ya lo. Ke wai lo dan ita thekthe lo bang. Non teng. Thai thai atha to ne. Let's see. Lang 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 ah. Rong bang ini latum si chelang ver mati oh. Mana resort bang latum han Howraghat van thai lo. Anke ne bang rong avedetlo, arleng avedetlo. Jirpo avedetlo. Jirpo do he. The jo ne rong bang, ne rong bang. Rong arlo bang. Rong arlo bang ekdom la ne ke dovek ah rong arlo bang he. Mane kom chelo, arleng kom chelo. Amat ekdom ingsamri titile. Lasi set lo. Nangtum ekdom nangchingtung lo, hem asor atum nangtum nang hem asor ma chipui chipui no. Damdappo. Hem ta. Hem ta damdappo. Damdappo bujo, ade chethan lo ko. Ade bang ke pure thelang. Anke nang ya? Pure thelang na sa. Do hai lang. Busy tan tan lang ni dong ya. Daso lang lo. Amatsi dada lo lasi atum man chetong pulote kait Howraghat lo bang ni. Busy guys, ya, hala phi do hai. Ya, ekdom kim ekdom six pack do. Ahok mata, non ne inspired lo, layo. Kim six pack theklong pen hai. Penap thuke ne ta adap pen de. Cardio pangcheng lo, eh, song. Nang lang de. Nang ha. Rat atum. Tang do de yo. Yo. Harlong teng dui ba. Chok bole, adu di teng ni, ke yoga li. Song pini de dam lo lang ka? What's the date? 14. 14. Pini 14 September lo mati di. October 14 lo de ne ta ekdom asapso six pack le bu pitch ta. One and half pack bai tu. Sa, mo pen song nang notice te lang si non arju pu yo. Song. La, ne choi logo lang on, koson ning dong ma dok de. Yo. Inglengsil. Inglengsil. Pini si theklong cheng pen. Lang lang mesen. Khas lo. Khas lo de. Ne kali ne, yo laso alam ne non nang tha, laso a logo semar por choi long he. Laso pa ne atomo bang ne dak vlog long pamu ni je le he. Lasi nang ne vlog check out non. Ingpar ke mo nang theklongpo. Kopi apotsi ne la kasemar nangkok ma. A reason do. Ini ne le kasemar li. Koson ne semar ne mati. One love lo. Lailo rong pen risomar vanlap nanglo. Sap sap kangtungpiklo, anta sap sila, ha. Dei. Lasi latum an langpon pame tu latum bojat pik mati. Ye, bojat along kok tan latum an ya. Patumi ta Theroson si narikol achonghu. Sita bojai ula ha. Non bang ke thik lo. Hala, koson narikol ma chonghu ha. Hala son narikol lo kok tan lo. Narikol ta. Oh, dolang mane. Kachubi dolang. Pon na, pon na. Pon ma. Pon ni jago nanglo no. Kachonghu amal de sita. Ne pon pon tung te lo ta pon dak. Kali kanghu abostu si keme. Keme ka. Iri ke sulok lo kanghu abostu si me bipolon ta laga. Tar mane ke idam puno ajat me bang lemir chonghu ponlo te hem bang lemir midam up ason tak tak. Oh, hala ai butu meme. Kachonghu pon bang si sita keme buya. Non itum acho le bang acho hinu dak dah mene sita la nang kanghu bostu pulote la acho mesen ko. Acha. So, lasi lo, arvi ta kejang pangcheng lele de. Tovar thaino pon itum bar pu lasi. Lasi dak netum Howraghat abang ke Narsowar quarter lo, lasi. Non abang netum bar pu pulo. Pini ladak nangtum dak kevang, nelong an kevang. Kopi aning keme pen lone, ba kopi achinghon pen dong kevang lone. Labang ke methang si chechinipo. La puvoiphit sita dak an kevang apot puthot nanglitum aphan choro parlo. Nelitum dak Howraghat block ahin pen. Block ahin pen. Kali kangnek isi pen ingnek meme le he. Sita ahokpet si kaningje lo. Ahokpet ningje lo di. Choro lo. Choro lo, choro lo. Lasi pini a-block abang ke ne mahang si klangdongpo. Apotsi to ne ta chelang chelang tu lo next mo chelang phit pu ne ta. Netum ta dak pen bar phitpo yo, non abang latum an tata bye bye chipu kangpo. Lasi kaprek a-vlog le chetong nang. Lasi jongsi nangtum ning dokak lote give a like, and don't forget to subscribe, like teng no lo sapta ingpen atum non laso ningkan juje ko itum 10K papleng nangji. So help me watch the video, share the video. Lasi pini la-an cholo. Until then, see you in the next one. See you in the next one. Bye bye.